Zwa zwino ri livha vunduni ḽa Limpopo kha muvhundu wa Lwamondo hune mafheloni a vhege vhadzulapo, vharangaphanḓa u ya nga u fhambana khathihi na mahosi vha ḓo kanda kha ḽa Lwamondo u pembela uri mavu thovhele vhone Lwamondo vho no fhedza miṅwaha ya mahumi maṱanu vhe kha tshidulo itsho. Zwa zwino ri livha kha muambeli wa nnḓu iyo ya vhuhosi Vho Pedron Nndwa. Ḽo kovhela Vho Nndwa ri khou vha ṱanganedza kha mafhungo a Tshivenḓa fhano kha SABC 2. Vho Vho Nndwa, ṱhamusi vha nga tou ṱahisa uri zwavhuḓi vhuḓi o vhuṱambo ndi ha ndi ha nga mini zwavhuḓi vhuḓi? Ndi khou livhuwa u wana tshifhinga hetshi tsha uri ndi ḓivhadze ngeyo nnḓa. Mutambo uyu wa dzi wani dza October ndi u takala na Vho Thovhele Vho AC Nelwamondo uri vho fhedza makole a mahumaṱanu musi vha tshi khou vhusa. Hezwi zwi vha zwi tshi khou amba zwithu zwihulwane ngomu kha riṋe uri vho vhuya vha rali vha fhedza ma, makole a mahumimaṱanu, vho tewa nga u takaleliwa, vho tewa nga u pembeleliwa kha ḽeḽi ḓuvha, muhashi na vhathetshelesi. Ndi zwifhio zwine nnḓu iyo ya vhuhosi ya khou ita u shela mulenzhe kha mveledziso ya uyo muvhundu na shango nga u angaredza, ro sedza pfunzo na u thivhela vhugevhenga? Ndi nga sumbedza uri hangeyo nnḓa vha ḓo zwi humbula uri Musi vha tshi khou amba mafhungo a u thivhela vhugevhenga na mveledziso, havha vhane ra khou amba ngavho ṋamusi kha muvhuso houḽa wa Venḓa wa kale, vho vha vha Minisiṱa wa department dzi no swika seven. Yeneyi department ya Education vha vha muṅwe vha vha murangaphanḓa wayo. Hafha kha shango ḽa Lwamondo vho bveledzisa zwikolo zwinzhi. Ndi khou nyanga u sumbedzisa uri vho bveledzisa zwikolo zwa sekondari zwi no swika 17 na zwikolo zwa phuraimari zwinzhi nga vhuḓalo. Zwenezwi havha muthu vha tou vha ḽizhakanḓila kha u bveledzisa shango ḽa Lwamondo. Ndi nga sumbedzisa uri kha mihasho minzhi ye vha i fara hafhanoni Venḓa, ndi muhasho wa Justice we vha si u fare na muhasho wa Finance, he miṅwe mihasho yoṱhe vho i fara nahone nga vhukoni na nga vhulavhelesi. Muhasho na vhathetshelesi. Vho Nndwa, vhueni hune ha khou lavhelelwa kha vhuṱambo uho nga Mugivhela ndi vhune ha khou angaredza vhafhio? Vha ḓo zwi humbula muhasho na vhathetshelesi ngeyo nnḓa uri vhuṱambo vhune vhuṱambo vhune ra khou ya khaho ndi mafhungo a tevhelaho. Hafha South Africa ri na mafhungo ane ra vha uri ndi dzi kings na dzi thovhele na dzi headmen. Zwenezwoha zwa sia zwi tshi amba uri Kha vhadzulapo vhoṱhe vha fhano Lwamondo, kha vha vhavhalele u vhona uri hu na dzikhinyi dza re khou ḓa fhano Lwamondo, dziṅwe dzi khou bva nga nnḓa ha Venḓa, dziṅwe dzi khou ḓa nga nnḓa ha South Africa vha tshi khou ḓo pembelela vhuṱambo uvhu ha nga Mugivhela. Zwenezwoa ri tshi fhedza hafho ha vha na dzithovhele Thovhele dzoṱhe dza fhano Venḓa dzo rambiwa kha tshimima hetshi. U bva afho ra kona u kha magota, magota na one vha ri a ri sali, ri khou vha mema. Zwi amba uri vhueni ndi vhuhulu. Na ofisini khulwane yeneyi ye ra dzula ngayo, ofisi ya muphuresidennde, na yone ro i mema uri vha ḓe vha takale na riṋe kha tshimima tsha Mugivhela. Khamusi ḽa u fhedzisela, ri humbela u pfa vhuḓipfi havho sa nnḓu ya vhuhosini ha Lwamondo nga tshigwevho tsha, tsha, tsha miṅwaha ya fumi kha muḓivhalea a bvaho kha shango ḽavho, Vho Ntambudzeni Rasendedza kana Vho, Vho Bundu, zwi tshi kwama milandu ya u tambudza mufumakadzi. Ndi vhona u nga muhasho na vhathetshelesi ri funa u vhea haya mafhungo uri a vhe khagala. Shango ḽa Lwamondo ḽo rangwa phanḓa nga Vho Thovhele Vha ri mafhungo a a u tambudza vhana na vhafumakadzi a ri imi nao. A ri imi nao ngauri musi ni tshi khou tambudza vhafumakadzi ni wa munna, na tambudza vhana ni wa munna ngeno ni khou fanela u vha funa, a zwi ngo fanela. Riṋe ri khou ri zwenezwo zwe khothe ya tshea zwone zwine ya khou pfa uri zwo vha i ndugelo yeneyo, ri vhona uri Vho Rasendedza vha funa u konḓelela vha seva tshigwevho tshavho. Ri tshi khou amba mafhungo a uri kha ri bve kha mafhungo a u tambudza vhana na vhafumakadzi uri ri kone u tshila ḽo lala. Riṋe vhokhotsi ri songo vha madada hafha miḓini. Riṋe vhokhotsi ri songo vhoni uri uri vhana vha tshi ri vhona vha dzhena nga fhasi ha mmbete. Zwenezwoha Kha ri takale roṱhe, ri vhe tshithihi, ri farane, ri fune vhafumakadzi vhashu na vhana vhashu. Vho Ndwa, ro livhuwa tshifhinga tshavho, vhu vhe vhusiku havhuḓi. Ndaa.